Ça vije ket bet propr. Ça vije ket bet là unan ket. Ja. Se alle mont te père. Mi gleuf me nervi dan po choiz a hei. Met me zo malheurus penn zo. N'eus ket bell du-mañ oa bonet an tommder. Ha deuet da soñj din, añvez un eus Bera, hen ur mal bihan. Amañ emañ telefon hir, anezhañ. M'emañ ma vonet an tommder mat din mont da anezhi. Ya, ma ket, ça tombe bet dont goude mer. Ça dont goude mer, non met. Aïe oan eno, met pe an ail mar bihan n'eo ket a-benn. Dam, ma biskoazh ket evit dal eno. Mais ankouaet a ra din paotr deus beure e oa bet gant c'hwec'h dija. Ha me oa deuet met an hanter-se seizh vit din, seizh bomnez zo start. Met me, ma bet klevet an din kozh, oa ket kompliket lakaat dezhañ on a-benn. Fra ma gant me lâret propriétaire mar bihan, gwell ma teus dor, mont a gae guvetin de dour-yin, ha da yañ. E oa an ret an ti da gae guvetin de dour-yin. Ha na ro anezhi din, Ha me vont drink mar a lakaat anezhi e kreiz he ziv, ha mar bihan a-benn deus tu, ha tapo war ma bonetenn. Met me, peogwir n'on ket kat e vir ma derv outo, eo an eil ger ma laz eo da ret du. Oh, soñj Mar bihan lec'h mont war benn, me ouez ket plom eus gwelout lakaet eo war benn, an an Gant guvetin dourien kreiz he ziv. A oa eo ar bed tapout dessus. Ha sur on deus derc'h homañ, just après, just vat, extra vat. Met goude peoc'h on gousket, ma sell an daol-noz, du-mañ, ha menec'h oa guvet an dourino an daol-noz. Ha bouevit bemnoz hanter-sav-se.